chicos, bienvenidos. Lo que estamos haciendo aquí, chicos, bienvenidos. Lo que estamos haciendo aquí, chicos, acá hay fantasma, ¿vale? Estamos en el capítulo 2, ¿vale? Hasta el 5, lo que vamos a hacer, chicos, vamos a ver si hay más fantasmas acá. Porque en el otro día, ¿te acuerdas? En el otro día, en otra noche, encontré un muñeco por ahí y volvió a desaparecer otra vez. Vi en la cámara. Yo vi en la cámara de seguridad de mi casa, controlé toda la casa y miré que había que el muñeco estaba en mi cuarto por aquí y estaba por aquí, ¿vale? Y lo revisé con mi celular aquí, ¿vale? Estaba por aquí y después abrió esta ventana, ¿vale? Ahora es la madrugada, ¿vale, chicos? Es la madrugada, ¿vale? Vale, y yo me desperté, ¿vale? Porque acá hay algo extraño. Hay algo, chicos, pero no te olvides de suscribirte a mi canal, dejarme un me gusta, marcarle la campanita, ¿vale, chicos? Así que vamos a comenzar, ¿vale? Porque aquí hay fantasmas, ¿vale? Porque ahí lo encontré en el muñeco, justamente por ahí. Incluso me fui por ahí, ¿vale? Iba a controlar todo, pero no encontré por allá nada. Iba a controlarlo, pero aquí había un muñeco, ¿vale? Pero se pudo escapar y exactamente no sé dónde está. Pero... ¿y si camino? A ver. Parece que hay fantasmas. Por ahí no se ve nada. Está todo oscuro, no sé, porque estaba en mi mano. Sí, está todo escuchado así. Mira todo. A ver, espera. A ver. Mira. ¿Qué es esto? Esto no lo dejaba así. ¿Y ahora qué pasa aquí? Entonces ha prendido fuego por aquí. Y parece que se estaba cocinando algo para ser fuerte. No siquiera... no se ve nada. Pero quiero traer la luz de verdad. Vamos allá. Y no se ve nada. ¿Qué me pasa? ¿Algo en el pie? ¿Algo está pasando? ¿Algo le está pasando a mi pie? ¿Cómo si yo estaba por ahí y ahora me estoy apareciendo aquí otra vez? ¿Y ahora qué? ¿Ahora qué, chaval? Creo que tengo que ser más rápido. ¿Qué pasó otra vez? Estaban todos. Creo ahí. Quiero aparecer por ahí. Ahora sí. Vamos allá. Vale. Vale, chicos, de acá traje la luz. Ya. Perdón, chicos. A ver qué vamos a ver por allá. Vale, por aquí hay un fuego, parece. No sé cómo era, pero mira. Parece que el fantasma. What the fuck. Mira el fantasma. Vale, parece que estaba aquí, parece. Y parece que estaba aquí, parece. Y para ahí encontré un muñeco. Estaba justamente. No sé que si dejarlo así el prendido. Vale. Pero lo antes, chicos, quería mostrarles esto. Vale. El coche estaba tuneado, ¿vale? Le sacamos la rueda porque necesitamos vender ya este coche. Vale, está todo tuneado. Se falta vender, ¿no? Ya, y mira la rueda. Ese era de... Y ahí encontramos el muñeco. Yo ni siquiera está. Y parece que no hay nadie todavía aquí. O parece que alguien no está aquí. Vamos a ver. Esto es agua. Esto que hace mi olla aquí.
Parece que mi papá está haciendo comida. ¿Tiene fuego? Claro que sí, tiene fuego. Tiene fuego aún. Tiene fuego. Así que muy bien, chicos, le voy a dejar el video hasta aquí. Espero que les guste muchísimo de mi hijo. ¿Vale? Así que vamos a ver qué fantasma hay. Oh, parece que, a ver, porque hoy de madrugada, pero ya me está acabando la batería, chicos. Se me está acabando la batería. Déjame suscríbete a mi canal. Déjame marcarle la campanita, chicos. Y mañana vamos a ver. Este es capítulo 2. Que Jeremy. No me acuerdo. Jeremy encuentra un fantasma, ¿vale, chicos? Suscríbete a mi canal. Así que, chicos, voy a dejar videos, ¿ok? Un saludo y hasta la próxima. Ahí está apareciendo. Adiós.